Alas 10:31. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa inyo ka boss. Welcome sa aming programa. Aramon niya itong kanyang pungaldaw na ininin Martes. Peksan 9 na sa bulan po kan Marso 2021. Ako po sa inyong lingkod, Mardela daing iba. Sabit sana. Pero tiyan. Iriba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Kasarami na po dyan ang bulos kan informasyon. Magalit sa lawa sa pagikan Mega Force Patrol sa padagos ng pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwa na simapuka ng mga turog sa pansitan. Third District, kasabay natin dyan, Jimmy Nasalita. Bandang yaon sa First District, Pading Jomar Bien. Nakaprangkisa sa Daraga ang Tito ng Albay, Renz Luna. Bantang sa Albay District, kasabay po ang mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Yaon po dyan si partner Al Armario. Sa Legazpi, 4th District, Padagos po na naglilibot. Nakakalap ng mga istorya ang babaeng walang pahinga, Hans Galero. Kasabay po ang tuyang mobile pilot, si Henry Boy Mata. Tantang siyempre naman sa Regional Center Site. Kasabay nga ito dyan mga tugang. Siyempre ang satuyang Deflas. Lewins Mursi Barcena para sa mga istorya dyan sa Regional Center Site asin sa Northern Part ka mga barangay sa Legazpi. Technical Site kasabay nga ito siyempre June Napolis. Matang yaon sina Richard asin Arvin. Sa IT, sa DCGB Social Media Department, asin siyempre sa Production Assistant Center. Kasabay nga ito dyan mga tugang ang kagandahan ng South Angel Mostasa. Nagiraray pa ako sa ng lingkod, Mardela daing iba. Duman po sa mga kababayan nga ito na nagbe-birthday sa ngunyan. Happy birthday! Many returns of the day! More like prosperity and happiness. Sa mga nag-celebrate kasi ng anniversary, happy anniversary. And siyempre po, sa mga yaong po sa sendang mga harong, ang nawawalat, mga misis ng tahanan, ang mga ilaw ng tahanan, mga misis, kasantod to na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. At saka sa mga kalalakihan na lagi niyong tandaan, ang babae ay minamahal, kinakarinyo at hindi kailanman sinasaktan. Tandaan nyo yan, ha? Women's Month ngayong March. Para po sa mga wana, nakatuwang natin sa paglaban mga tugang sa COVID-19, magandang umaga. O bueno, mga tugang dire-diretso na tulos kita sa mga istorya.
Dagdagan ta na ang mga pangyayari po sa palibot without much ado. Ang babaeng walang pahinga na sa linya. Ans Calero. Ans, good morning. Please come in. Yes, maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay. Tungo niya nin 17 kaso ng COVID-19 na naidagdag sa bilog na Kabikolan. Sir Mar, sa detalye, so kaya sa report na pinagpaabot mo niya na pagkaaga sa DCGB News, kan DOH, CHD Bicol, sa indang sinabi na duwa ka na 17 bagong kaso ng COVID-19 sa syudad, gikan sa ansaro kay ni sa Banwaan kan Daraga, mantan ang saro man, gikan man sa Banwaan kan Malilipot. Ang 10 kay ni Sir Mario sa Camarines Sur, partikular na ang 4 sa Naga City, 2 sa Pili, tigsararo ang Kamaligan, Gainza, Iriga City, asin San Jose, mantang 2 man ang nairehistro sa Catanduanes, partikular na sa Banwaan kan Bato, asin Birak, asin Tuluman, sa Sorsogon, partikular na ang saro sa Sorsogon City, asin 2 sa Magallanes. Sa ngunyan, wala kita ni na-record na COVID-19 fatality, mantang igo kita ni 24 na nairehistro ng recovery sa bilog na Rion Bicol. Sigun sa DOH Bicol, sa ngunyan, nagabot na sa 4,926 na cumulative cases na nai-record po pa ka nakalihi sa taon. Sa ngunyan, mantang ang aktibong kaso ta na sa 478. Ayun, kunyan kasuod makota dahil ari. Kasuod mo oras ko ta sa bilog na Bicol Region dahil sa gabos na mga resulta nag-negative sa indang mga swab specimen na pinag-test. Ayun, so nangangulugan, dahil pa kita dapat magkampantian. Yes, dapat talaga talagang dapat kinakaipuan pang magsunod sa magkakanigong COVID-19 health protocols. Okay, now anong yan ang ano ang lockdown ka mga local governments with regards to ining papaabot baga na yan, bakasyon, papaabot ang Holy Week, tapos tinurusan na so mga restrictions, paano masiguro ang safety ka mga kababayan nga to? Yes, sangon yan, tamang-tama yan nakaputan mo, Sir Mar, dahil sa sangon yan na aldaw, ehemplo ang lokal na gobyerno kan syudad din de Gaspi kung sa Insinda, susug sa pagkikipag-uro niya itong na pagkaaga kay Dr. Fulbert Hiliego sa tuyang Pamayokan City Health Office. Makondusir sindang niya na pagkahapon alauna sa Legazpi City Convention Center ng simulation exercise para digdi sa pagkondusir kan COVID-19 vaccination program. Sigun kay Hiliego, makakaiba mo niya na pagkahapon maabot 140 na mga healthcare workers kan City Health Office as in iba pang mga pagtaraning o kaya nasa mga pribadong hospital digdi sa syudad kan Legazpi na mai-imbelto sa rollout kay ng COVID-19 vaccine siring nasanakan Esteves Hospital asin man kan Tansuling Hospital. Ayun, very yan, vital yan kasi diyan nakasalalay ang pag-roll out kan bakuna. Yes, oo, Sir Mark. Kasi bago nga ni, atab pa siya na tagbuan ta si Dr. Hiliego na although alauna pa nin pagkahapon ang CIMEX, alas 8 yao na sinduduman sa Legazpi City Convention Center. Naga-prepare na sinda. Nasabi din da, if ever man da na makumpleto na, makapasar kita sa evaluation kan CIMEX, kan DOH Bicol, kita ang first ever o ang syudad kan Legazpi ang first ever city na makakapagpundusir kan vaccination program sa bilog na Kabikolan. Iyan, yung vaccination niyan na mga vaccines na hali sa gobyerno and not yung binakal kang syudad. Yes, sumali pa ini sa gobyerno, partikular na ining alokado man sa Bicol, ining nag-abot baga last week, ining Sinovac susugman sa DOH Bicol. Ayan, saka maliwanag kasi sa central office na without CIMEX, daing roll out. Yes, oo. And sabi Sir Mar ni Dr. Hiliego, in kaso man talagang mailing na preparado kita. Ayan. Okay, pag preparado talaga, magiging areglado na yan na pag babakuna ta. Dapat makaskas, di ba? Okay, so okay, so okay na po yung tabi, para po sa mga kababayan niya to. So yan, magkakaigwa ng simulation exercise para po mahiling ang kahandaan kasi ng paghiro kang gabos na smooth ang dalagang po kan pag-distribute kang bakuna. Kasarabay na po itong mga lakdang nagigibuhon puon kan pagbabakuna sagkod na matapos including the monitoring. And then yung transportation ka mga bakuna from the storage facility pasiring po sa mga vaccination centers. Okay, so yan po tabi para po sa mga kabarangay ta. Iyan ang mga satuya pong padagos na pinagang antabayan man yan para po duman sa mga kababayan nato na
naghahalat ano nga ang mangyayari na sa mga masunod. Basta, mga tuga ang COVID, yaong patabi. Love your life, mga kapatid. Mabilistansya mag-Christmas sa siniba pa para po sigurado kadipisil na. Mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Alright, bala mga tugang, diretso na po kita sa mga istorya. Kali po dyan sa luwas, nasa linya man, sa tong pag-iriba from 1st District. Pading Jomar Bien, ready na. Pading, good morning, please kami. Salamat sa good morning. Good morning sa mga parantabay. May connection sa report ni Ans Casubago. Ang sarong nagpositibo digdi sa Banuan kan malilipot sa COVID-19 ko yan aldaw. Iyo ang sarong 85 anyos na lalaki na taga Barangay San Jose. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Rolly Pulanting Unyan matapos na magputuang impormasyon na igwa na naman na nagpositibo digdi sa Banuan kan malilipot. Ini ang ikadosing ng COVID-19 sa nasabing Banuan. Ang 85 anyos na lalaki na taga Barangay San Jose, iyo ang inot na nakamatinin Thomas kan Marso 1, Tundo Ngunyan. Ang sabing persona, iyo ang nakakonfine pa sa tarong ospital basado sa informasyon na ipinaluwas kan DOH. Anong history kang exposure kayo ni Padi? History of exposure determiner patabi pa din. Okay. Dahil pa. To be determined ang history of exposure kay ni na batang kurang uno na ba kayo na 85 Yes, so years old 85. na lalaki. Oo. Siya si Bicol Code 4924. Okay. Iringat-ingat na lang tabi. Nagpupurumpo na naman pagbutuang kaso kan COVID sa kapalibutan. Yan ang report. Follow up. Jomar Bien, DCG. Thank you very much, Paring Jomar. So yan po tabi ang follow-up. May kinaraman po sa saro na reported na positive duman po sa Banuan ka malilipot. Saro pong 85-year-old na lalaki, isolated na, naka-confine na po yun sa saro pong ospital. As in, siyempre, yung contact tracing kayo ni permi ng pinag-implementar po yung kan local government unit. So, pigaaran pa ang exposure, no? Ano daw yan, ali? Taday napupundo. Batang may pigsabi ang sarang epidemiologist duman sa Quezon City. Duman sa Quezon City scenario, Ano mo dyan duman sa Quezon City scenario ka? Nagparadakol, na-trace din sa karong. Sarong ninda nailing na pinakamatindi sa ulakit. Tasarong da ay nagka-face mask. Yun na ganun eh. So, kaya pigsasabi talaga na huwag kayong pasaway. Kapag may naulakitan sa Indo, you're from the outside, you do not protect yourself, and then umuwi ka, mayroon ka na palang dala-dala, yung kapamilya mo damay. Iyan ang pigsasabi na when we go out, kaya pigsasabi kang mga kang mga eksperto na pag nagluwas ka, you have to wear your protective gears. Okay? And one of the very simple na pwede mong gibon is mag-face mask ka, na ang face mask mo tama ang pagkasulog, takop ang dungo, takop ang imot. Kaya ang purpose, di ba? Now yung face shield, kaya kapipag face shield para yung droplets, kung igwa man na maglayog dyan sa mga dinamanan mong matawang lugar, sumata mo daing may makalaog dyan. Tayan sa mga entry of portals na dapat po naingatan. Di ba? Now, pag nagpabaya ka, yun, pag uli mo, yan ang posibleng maging problema. Now, sa Quezon City, yan po nahiling ka mga epidemiologists, ba't dumami ng dumami? Sa bahay daw Because ang paliwanag po ninda, mga tugang, sa harong ngaya, day nag-face mask, ang nangyayari. Kaya mo tao, ingat na lang kita, Bueno, tuloy-tuloy ang mga balita. Para po naman sa mga kabarangay niya to, good morning po pala, mga tugang. Sa
mga kababayan niya to na nagmamaneho ng mga motorsiklo, o ingat ka mo ha. Kada bis may minalapanak na sana sa tinampo. Ha? Babalikan ta po yan. Taod-taod sana. Makalis lang po kani. Report ni Luwens Bursi Barsena de Flash. Ready na. Luwens. Reynaga. Please come in. Go ahead. Yes, salamat tabi partner Mar, maray na aga, as in maray na aga sa gabos na mga paraantabay sa mga dagdag pangbareta na restorar na na dating gayon kan imahe ni Padre Pio as in Nuestra Señora de Salvacion sa Padre Pio Parish, Lawis, Legazpi City pagkatapos na rangkahan ini kan pinagsususpetsaran na tawong may diferensya sa pag-iisip na Cura Parco Father Bob Banyares. Ini ani pinagunambita ni Banyares sa DCGB Diyos na nagkataong kwenta niya na sa otoridad ang siring na bagay ngani na matauanin formal na disposisyon at may kinaaraman sa pangyayaring ini. Susub kay Banyares ang pinakaimportante sa urog sa gabos. Magkaburunyog ang gabos asin bantayan ang harong ng pagtubod ngani na magay kinalan ini pasiring sa kabanalan asin bako sa byolensya. Kaya sa Presidente Tabi Partner Mark, kung magpapasyar ka sa nasampitan ng lugar, mailing na ang pagka-restore ka na mga imahe ni Nuestra Señora de Salvacion asin ni Padre Pio matapos na irahayon ini kan sa indang pinagkakahurod na magpakarahay din siring na bagay tangani ng maging maray na pag-ilingon kaysa kan ng mga nakaliis na aldaw na pinurugutan sa payo kada kakabitan ni Santa Maria asin sukabot mismo ni Padre Pio. Okay. So yan tabi partner para magdagdag na follow-up. Ali sa Padre Pio Church, ako po si Luwens Bursi Barsena. Thank you very much, Pio. I mean, Luwens. Gotong lang yan. Ngirit si Angel, napatindog. Ba't mo pumasok bigla sa isip ko si Pio? Ay, mga kababayan, good morning po girang Raisendo, ano? And pasensya na po kahapon at di tayo nagkasama-sama na naging busy sa schedule ta. Sa umaga, nagpa-check up. Ano yun? Medyo alarmado na makita ka mga nangyayari sa buhay ta. Pagkatapos, pag alas 10, nagdumang kita sa Sangguniang Bayan sa Santo Domingo. Pinaapod kita duman for the accreditation kan Kabalikat CBCOM 430 chapter for which I am the Secretary General. So, nagpresentar kita duman and salamat po sa members kan Sangguniang Bayan kang Santo Domingo headed by Vice Mayor Marvin Oringo. Okay? At saka sa members of Sanggunian, salamatan po sa indo sa pag-rekonosir kan mga pinagigibong community service kang Kabalikat CBCOM 430 chapter kan Santo Domingo. Saro po na radio communication group na volunteer na yaon po permi whenever there is a disaster, igwaning emergency, as in mga assistance na kaipuhan ang communication, salamatong po tabi sa indom kong tiwala. Rest assured that Kabalikat CBCOM will always be there para po tabangan ang gobyerno, tabangan ang mga ordinaryong kababayan nato sa oras po ng emerhensya. Ayo ba? So thank you po tabi sa tiwala. Duman po sa mga kabarangay ta, o likay-likay na, tabi. Tauliton ta, pasiguro kita permi talaga, Tayo po yan ngunyan duman sa Quezon City, pigtatawang po ning atensyon, nan sabi, ngaya, sa laog ngaya ka narong ang pinakamatindi na nahiling na ulakit kang coronavirus duman po sa sendang lugar. Dahil gabos na membro kang pamilya, nahiling ang mga sintomas ng virus. Di ba? Iyan sa pigsasabi ta na, maski duman sa kanta, na wag kang pasaway. Dahil pag ang saro, sana sa saro kapamilya mo na ulakitan sa luwas, tag-uli, na dahil ka nag-aram na may ulakit ka na palan, gabos ka mo dyan damay. That's why sa contact tracing baga, arog po ka ng pigigibo. Once na ang saro, mga tugang na persona, na find out na ikangaya positive after the swab test,
antimano ang local government unit minadalagan ang duman mga tugang sa residensya kan ito pong pasyente tapos kikordonan tulos na daing magruluwas dyan ano yan John tapos apera ka itong mga persona pa na nakasalamuha kang pasyente so yun po yan ang mga lakdang na pigigibo kaya para pumalikayan pasiguro manggiraray kita tabi ano dipisil na lalo kung may mga ano yan kung may mga kaibanan kita sa laog kang harong na may mga helang o may comorbidities. Lalo itong mga helang na madaling makapitan ng mga mikrobyo o virus. Madaling mag-loosen ang sa iyang immune system. So iyan po tabi ang dapat talagang bantayan. Kapag ikaw mong mga kaibanan na siring kayan, sobra po kita kalikay. Dipisil. Maray kung makusog ang immune system mo, pwedeng makasurvive ka pa. That's why, kaya nga ni sabi, yan na bakuna, talagang roll out po yan sa enterong kinaaban. Although it is not a guarantee ngayon na day ka talaga, pag nainig sunod, day ka talaga maulakitan. But, ang garantiya po ka mga eksperto na no matter kung ano man ang efficacy rate kayan, kung 95 man o 50%, ang importante, pag igwakakaan sa lawas mo, makrear nin antibodies, mga tugang, so isinaksak dyan sa imong bakuna para madepensahan ka na daig ka na mumabot duman sa punto maging critical an sa imo pong helang. Sabihon, kung tinamaan ka man, daig ka maabot duman sa nasa delikado ka ng porsyon kan sa imong kang pagkaulagit kang virus. So yan po yung essence kung ata. Pagkatapos, bilang ka na, siyempre, monitor ka kung ano pa yung mga mangyayari sa imo for the next 2 years because yung po na bakuna, mga tugang, dai pa masyadong perpikado kung dai pa nga inindaarang kung how long will it last sa lawas ta para depensahan ka. Pero although sabi ka mga eksperto na nakaoron tamang kayan, na ngaya, ang mga anti-flu vaccine at saka yung mga piggibo sa paagi ng natural na paagi minalas ngayon for 8 months to 1 year, di ba? So araw ka ng sistema kaya pasiguro na lang po kita respetado kang gabos ang ano man ang opinion po nindo kung mapabakuna ka mo oday, di ba? But rest assured na when we decide isipon ta sa mga kaibanan ta, bako sana sa personal dilad ta sa persona ta, kundi sa kaibanan ta sa harong. Di ba? Na most possibly, iyon pwedeng magsapar kuning kaso may matamaan sa satuya. Di ba? Kaya po, nasa sa indo po yan. Always, mag-aram po kamo duman sa mga impormasyon na pigpapaluwas ka mga otoridad, nalihiti mo. And not on what you have seen and what you've read sa Facebook o sa internet, na dahil nga nindo minsan aram kung sisay po iyan na mga nagpo-post na yan, kung sa inhali yan. Di ba? Basta sinir lang. Better mga tugang na aramon nindo ang mga tamang impormasyon manaw dyan sa bakuna from the experts. That's why yung DCGB, ka mga nakagipang aldaw, si BP Henry, si Pio, mga tugang, nag-interview kan sa tuya po ng mga eksperto may kinaraman sa infectious disease as in sa vaccines para mas maliwanagan kita. Igi-interview sa mga nabakunaan sa abroad kung ano ang sindang namatay after na tinamaan. After na binakunahan. So iba nga ni, natakapos na sa second shot. Diba? So yan po tabi. Because, sabi, grabe ang precaution man ka mga health workers na kayo. Pag binakunahan ka, pag nagka-allergy ka, dahil ka naman po tabi, susundan ka ng second vaccine at second shot. Di ba? Yan man ang protocol nila dyan. Kaya, dahil mag-utik. Dahil mag-utik, ang history mo, kung may allergy ka, sabihin mo, kung ano naman mo, sabihin mo, bago ka mamtudukan, bakunan, aputong ka pa man giraray. Diyan po sa, may information na kakwaon sa imo.
you have to lay down your cards para po sigurado. And then, after na natulukan ka, papahalatalatong kang una dyan sa saropong area, taobserbaran ka kung ano ang mga posibleng maging immediate na adverse effect sa imo. Kung dahil man, pauliong ka na. Kung igwa, asikasuhong ka. Dahil kaninda papabayaan dyan. Alright? So yan. And after that, nabakunahan ka na kan second shot, mamonitoran ka pa manggiraray. Kaya baga igwaning mga sa ligas ito, may QR code eh. So madali kang matrace. Sana sa ibang local government ganun din. Because yung pag-monitor po yan ang pinaka critical po sa Indagabos, mga tugang sa pagkakataon na ini. Okay? So yan po tabi, para duman sa mga kabarangayta na padagos pong nag-aaram. So basta yan, magayon sa tabako, ta naglilibot na so, ano yan, sa baro barangay. So sana Gabos, mga tugang maka-inisyar ng siring kan, takaipuan talaga ng pagpasabot. Ta may mga negatibong pagsabot sa bakuna so iba. Di ba? But then, ano yan, bakuna per se, sabi nga ni Kanis, depende sa taman iyan, para dahi kita magulpi. Although sabi ko nga, kasi bako garantiya ngayon na dahi kan mo lakitan, dahi ka makaulakit. Nandun pa rin ang possibility. But, ang pinaka number 1 dyan is, kung tamaan ka man, dahi ka magulpi. Iyo. Okay, mga tugang, yan po tabi. Sa po yan mga primerong rangkada ka mga bareta. Ano ba po at yan sa pagbalik na ito pagkatapos ka news break. Din ka mga commercials. Sa inyo po ka boss. Thank you, babalik kami. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana, electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumbaan mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyab o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative, asin kan estasyon na ini. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat.
Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Makonduktan in public interview ang liderato kan Judicial and Bar Council sa Marso 12 para sa mga aplikante para sa masunod na Chief Justice o punong maestrado kan nasyon. Sigun sa JBC, inat namahampang sa mga membro kan screening body, si Supreme Court Senior Associate Justice Estela Perlas Bernabe, susundan kan Associate Justice Alexander Gesmundo, asin Ramon Paul Hernando. Napag-araman na ini dahil nakatalaan na maghali sa hudikatura si Chief Justice Diosdado Peralta sa iyang ika-69 na kumpleaños sa ika-27 kan Marso na sarong taon na mas atab sa iyang mandatory retirement age. Sa ngunyan, pinamamayuhan ni Peralta ang JBC kaibahan ang mga miyembro kaini na sina Justice Secretary Bernardo Guevara, Senador Richard Gordon, late Representative Vicente Veloso III, asin nagkapera pa mga retiradong maestrado. Yan ang pangalas 11 barata, haligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang-everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan ko ba? Bahala na. Pagatugang pus mo yan, bro. Pray until something happens. Balik po kita mga tugas sa programa ngayon pong aldaw. Oras nga to, alas 11:10 na. Nin pagkaaga. Oy, kumusta po mga tugang dyan sa mga amigo ta from PYZ Enterprises. Ang katuwang niya to sa komunikasyon sa VHF. So yan po tabi For quality and reliable VHF radios and other communication gadgets, get it from PYZ Enterprises. PYZ Enterprises offers a variety of VHF radios that suit your communication needs.
Bisitahan po sila sa Purok 2, Rawis, Legazpi City in front of LTO, LTFRB office and look for Mr. and Mrs. Raul and Marisa Carlo. Umagawad po sa telepono number 0938-897-5209. PYC Enterprises also offers antenna installation and after-sale service. Kaya kung BHF Radio, hanap mo, i-PYC mo yan. Alright, mga tugang dugdagan ta mga istorya. Hali po dyan sa luwas para po sa mga kababayan natin. Nasa linya na mga pag-iribat ha. Partner Alar Mario Moreno Dog. Let's come in. Moreno to partner, talagang dahil maubos-ubos ang mga balaw-bagaw na ayam sa palibot. Maski sunod-sunod ang kampanya kan mga taga-City Veterinarian Office. Ngunyan na pagkaaga ang grupo yaon digdi sa southern area kan Legazpi, particular digdi sa may barangay Taisan, digdi sa may aranikan na Imalong Village sa Luwas. Na nag-tikpaw ni mga balaw-bagaw na ayam. Nagtikpaw. Tulo-tulong tikpaw. Ang gamit kan mga grupo hali sa City Veterinarian Office sa pamayon ni Dr. Manny Stipuna na talagang dahil managtutulong sa indang kampanya. Tagan sa Rosimana nga ni, inot naman na pinasyarang ka ni, ining ibang pa mga barangay digdi sa Southern kung saan kadakol na mga ayam ang nagkatirikpao. Dahil nga nita balaw-bagaw, dahil man pigagakudan kan may sadiri, kaya dahil rason na dahil ni tikpawon, kundi sa mga interesado man na bawion, pwede man bawion giraray, duman sa impounding area kani sa Bunker 1. Pero kadaklan dahil na pipabarayaan naman, kaya araw sa semana, nagulping ayam ang nadetektaw kan mga taga-City Vet, kaya ngunyan naman aldaw, girare nag-operate ang grupo para maubos-ubos lamang ang mga balaw-bagaw na ayam na sige man anurugbon, kaya dahil maubos-ubos digdi sa tuyang palibot. Mangyari ano eh. Sabi ko para pabarayaan na sa naman. Resulta man na kan pabaya na ibang tagsadiri na gustuhon mag-ataman kay ayam, pero dahil man pigagarakudan. Gusto sana magbatok sana. Tayo masang yan panlaban sa mabas. Lalo yun ang tanang kampanya na di. Be a responsible dog owner. Oo, kailangan ko mag-alampas na responsable ka. Ang grabe sana pag maataman ng mga, kung observaran mo, maagos na ang pag-ataman, pag ido pa. Iyo nga ni. Biyong pig, kukus-kugos, pig tutubay-tubay. Pero pag dako wala na, self-supporting ka na ngayon, oy. Wala ka na yan. Medyo may isog-isog. Ipabayaan na na. Pero di malasa na pag-ihagihan kan paratik tao. Ayan sana, ayan. Mate niya. Ayan, tabi, para mga kabayan ta, ha. Ayan, sinadig lang yan sa Southern. So, tikpaw team. Tikpaw. Kung digdi sana yung task force ni Andy Marbella. Diyan pala, igwaman dyan. Igwaman, digdi. Task force. Task force silo. Silo, tikpaw ayam. Task force tikpaw ayam. Magkano, task force. Tikpaw ayam. Ay, so gamitin ko. May rhyme ano? May rhyme. Okay, sige. Dami partner, yung pan-informasyon, alisaw din rin kang Legazpi, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Al. Yan po, tabi, mga dugang natong istorya ali po dyan sa luwas. So, yan ha. Para sa mga kabarangay niya to, be responsible dog owner naman. Bako sa naman sa rabies, kundi pati na sa nagmumotorsiklo, asin sa naglalakaw-lakaw sa tinampo, delikado. Tani ba ng bubukod? Di ba? Kadakol ng mga motorista na diskuido dahil po sa ayam. Biglang minabalyo o kaya binokod, sa kalikay, nataranta, mga tugang, blentong blektad, iyan irido. Okay? Sana, kung daita na po kayang atamano, sabi baga ni Dr. Manny, ipa-adapt na sana. I-surrender na sa veterinary office, sa City Vet. Na ngaya, Dok, dahil ko na ni kaya, bahala na kamo kayo ni mag-dispose. Igwa man baga dyan yung sistema ng pag-adapt, o pwede kang mag-adapt. Pag dahil nag-adapt
diretsan duman sa kunyan. Sa indang disposal pit. Di ba? At yun na po yan ang sistema. Anyway, duman po sa mga kababayan o ingat po kita tabi, o yung mga nagapot manang uli kang Taal Volcano, initaas po sa alert level 2, kunya na aga kang pibok yung Taal. Nagdagdag so mga pagyugo-yugo duman. From alert level 1, initaas po sa alert level 2. Abi kang pibok because of the recorded, mga tugang na mga tremors po duman sa palibot po kang Bulkang Taal. So, stay tuned lang para po sa mga updates po may kinaraman kayan. Gano, maganda po mga istorya, alin po duman sa 3rd District. This time nasa linya na po si Pading Jimmy na salita. Pading Jim, marirahayon so dinaran mo sa mukan Sabado ni Father Momoy. Yes, Mar, nakahangos lamang kita kipresko-presko para Sabi ni Munding, sarap balik-balikan. Ayan. Tapos makaraon-kaon ka mo duman sa gilid kan Paul. Talagang kung ali ka sa, halimbawa, siyudad, magapon, sigisigan trabaho mo, pag-abot mo naman, napupunas, adi? Iyo. Ang environment talaga, may kwan sa tuya, may kumbaga relasyon sa tuyang pagkabuhay. Yan. Salamat kay Doktora Dandigata. Yan. Kay Kagawad Dandigata. Tapos sa pamilya Gata, natural. Yan. Kan La Hacienda. La Hacienda Nature Spring Resort. Nature Spring Resort. Yan. Sa Father Sabado naman. Momoy, thank you so much. Sa Sabado naman, i-picture mo naman ni Father Momoy. Udo man naman kami sa Miris Biris Nature Center. Yugo no. Mga ano rin dyan, ito naman kita sa underground water. Doon naman kita. Underground river. Saraon tayo, Jen. So sa underground river naman kita. Sa Ubilyar naman ito. Kay po ang snorkel duman. Kay po ang snorkel. Underground Oo. Kagulpikan mga dapat na maraman kan publiko. Nakita mo digdi sa tuyang lugar. Dahil taaram. Yes, sagana ang sagana ang kumpara duduman bagay sa Boracay. Kung ano digdi ko noon. Diya? Dahil kapang gasto. Opo, okay. Mientras tanto, Tabi Mar, sa mga dagdag niya itong bareta, 4th quarter kan taon na ini, mapunaan sinsos taging kan mga residentes harani sa mga release nin tren, kung sa dalan kan release, ma-expand ini Tabi Mar nin 15 metros both side, 15-15, wala to. Bandang sa area kan mismong istasyon kan tren, 30-30 metros kan istasyonin na tren, na natural so mga pagmaniobrada kayan kung mga kurbada kung ano pa kaya mahiwasan harani sa istasyon ka na mga pinar digdi sa tuyang kapalibutan kaya share to gulpi Tabi Mar an kay puan irilukar na mga residentes. Yes, okay. Although mahiwasan ng 30 metros although digdi sa Albay may duwang dating stationing train na dahil nagagamiton. Yung stationing train dyan sa Kamalig, dahil na iyan. Dahil na. Tapos sa station digdi sa Legazpi. O dahil na. Tapos, na yan. So sa Ginubatan, babaguhon. Babaguhon na may mga realignment na pigapod Tabi Mar. Roger. Hindi sa 3rd District an sa Pulangge. Asin sa Banuan kan Ginubatan. Tang Ginubatan baga Tabi Mar, nagangaragi itong release. Duman sa Nobel Zone. Roger. Pero sa Pulangge, yung dati lang. Babagon man. May babagon man duman. Okay. Iriga, Naga, Pulangge, Ginubatan. Na kuha niya to, ngunya nakahuro niya to si Engineer Albert Perfecto, dating regional director ngunya niya o na director kan NHA, National Housing Authority. Na destino man digdi sa Region 5, yung digdi sa Satuya sa probinsya ng Albay. Oto na ngunyan siya sa Central Office. National Housing Authority. Kaya may direkta kitang link duman sa NHA sa Central Office. Ngunyan, 4th quarter ngunyan na taon, makondusir na ng census tagging. 4th quarter. Ayan. Pigilin ko digdi Jim sa sa post kang DOTR. Yung Pulanggi same location daw Ligaw, same location. Ang may bagong location, yung Ginubatan ng Daraga. Ginubatan. Pero sa hororon kan liga, kan mga alkalde, and sa pagkipaghuro niya tungunyan kay Engineer Albert Perfecto, sabi, kasabay duman. Pero, wabay sana. Iya. Ano importante dyan, digdi sa, apat, ang aagihan, Apat.
Oho. Okay. Ngunyan, nagbilog na daan presidente nin task force para sa pagkondusir kan Sinsos Taging Tabimar. Natural kaprintira dyan na NHA na region and district and sinyalis ini Tabimar na lawas na ang construction kan expansion kan release kan train bilang alternatibong mode of mass transportation kung naguna antos dyan sa Matnog sa Sorsogon Tabimar. Pero first phase ini sundungo na digdi sa Banuan kan Daraga. Ngayon, dayan yung package 1 na tinatawag nila. Package 1 pa na. Package 1 2021, yun yan ang sasakupon talaga hanggang yun sa Daraga. So, ngunyan, madugo-dugo ang trabaho ka ni Tabimar, sa habag kan NHA, kaiba sa mga LGU sa pagkondusir kan Sinsos Taging, sa sabing oras na magpuna ang relocation activities, serto gabos na pagrugaring sa Laugan widening, mamuya ka man o sa maghabo, takon puwertinan na harong mo Tabimar, gulpi ng ginasto mo, mamundo-mundo ka Tabimar ka nito, natural tuturo pagunyan gabos. I-relocate ka man within the municipality where you belong. Yun yan Tabimar na informasyon na nakalap niya to sa NHA, madali na magpuon sindakan Sinsos Taging sa asinan kasunod kay ni natural so mga pagde-develop na kan mga housing relocation sites and kasunod na kayan iyon na itong development kan mga release Tabimar. Okay, sige. Yan ang mga dagdag niya itong informasyon hali sa National Office National Housing Authority, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, James. Yan pa mga doon natin mga istorya. Hali po dyan mga tugang sa 3rd District in connection po kanina mga follow-up. Tanungod po sa pagbalikang tren. That is 380 kilometers mga tugang na pirokaril. 22 na station. Ang sabi, ang gagamitin electromechanical system. Yan, sana mapaliwanagan tayo nito. Baka sakali pag nakaorong po ni BPNDC General Manager Jun Magno, anong tong electromechanical system? Yan. Di na ito gagamit ng di na siya gagamit ng gatong na uling. Iba na ang gatong niya. Di ba? Bakit yung may magnet na ding yung naka-elevate? Kamakaskas ang dalaga. Sabi, madali na lang ang pagpasiring po naman mga tugang sa yan. Sa Manila at vice versa. Hanggang Matnog ini Ang target is hanggang Matnog. Ang package 1 na tinatawag, yun yung napigasi-kaso mo niyan is from Laguna, particular duman sa Banlik Station, pasiring dyan sa Daraga. O yan ang phase 1. Yung package 1. Laguna, Quezon, Camarines Sur, Albay. Iyo po yan ang package 1. Ang package 2 kayan, mga tugang, iyon na ito na 10.25 kilometers, 5 istasyon ng agihan, Sorsogon, Yugo naman, Castilla, Sorsogon, Kasiguran, Irusin, and Matnog. Diyan mabugtak ng mga istasyon ng tren sa mga banwa na yan. Pero lagi sa Legazpi, ayun min sa Albay, dahil na po agyan po sa Legazpi. Dahil na agyan sa Legazpi. Okay? So yan tabi, ang mga development kayan, yun na po ang pagprepararan. Eh baga ni Mayor Casubago, preparation ng inis in the future, na sa pagbabiyahe mo, piring sa ibang nasyon, pwede na ang tren. Di ba? Dako lang bagay ngayon na iwas traffic, pagkatapos makaskas, and then ang pag nagkarga ka ng mga produkto, dahil by bulk, ang tasa o ang pagbabayad, medyo nga bara-barato kaysa sa ipaktura mo sa mga bus o kaya sa truck. Ayan. Ayan po tabi mga development na padagos pong pigbubusol puso niyan. Sana, ngunyan na 2021, mangyari na sa Tuga, na yung Alubo Airport, maayos na. Di ba? Maayos na. Ano doon nangyari, Boyta? Open na ito eh. Kan pag duman mi nga ni,
nagprograma kami, dakulo nagkarigos duman. Okay. Alright, o di, duman po sa mga kababayan padagos po ini na, pagbabantay, mga tugang kan, mga kababayan sa development po kayan mga transportation alternatives na yan, di ba? Takang kayo ito po, nga saralit kita, igwa ng tren, di ba? But in this time, sa salidahan po ning mas makarakaskas, asin po irahay po ang gabos na release kan tren. Papakusugon, asin talagang hahaliun duman sa mga lugar na peligroso, mga tugang sa lahar, o peligroso sa mga pagbabaha. Asin siguro na mahiwas, sabi ba ni Mayor Casubago, pwede nga magsabatan. May mga portions nga, may mga areas nga na pwede magsabatan ang duwang tren. Tanganing mas lalong makaskas. Ay ayos man na di. Kung makantos man agad sa matnog, di, tranquilo na kita dyan. Okay? So yan po tabi ang mga dugdag na mga informations development yun yan mga areas na medyo atrasado ang satuya pong nasyon. Duman sa mga nasyon na napasyaran taman, talagang ang mode of transportation is may train, may aeroplano, not much more nga sa bus sa mga nahiling mi. Mas sa Malaysia, train. May pang probinsya, may pang ibang bansa, at saka mayroong pang office to office. Di ba? Mga opisina ka, igwang tren na nag-aagi duman na maagi sa opisina mo. Ayos man na di. Ayan. Tapos yung may taxi, may ano. So, yun siguro, mga dapat pong tawanan ng panahon na masikaso talagang sa pagkakataon pong ini, dahil na pumupugulan. Pasisiring kita duman. Medyo naudya na nga kita ng mga 20 taon garo compared sa ibang bansa. So we have to, sabi nga ni Kayan, cope up, we have to speed up, mga tugang, para po sa pagkakaigwaning modernong transportasyon, di po sa palibot. Okay. Bueno, and talking with modernizing the system, ako believe man ako digdi po sa ako Bicol. Most especially di kay Congressman Saldico, talagang dahil niya pinunduhan, mga tugang na ma-roll out so itong tigtatagaman nindang 200 million para po sa ibang klaseng system, mga tugang ng patubig sa Kabikulan. Nakasampula na digdi sa Legazpi. Because according to Congressman Saldico, water ngaya is life. We cannot survive in a day without water. Ang tubig ngaya is for our is vital para po sa sayang survival. Especially ngunya na nasa tao kita kang pandemya. Dapat nga day ka na magdalagan, maglakaw pa ning halawig, ning kilometrahe para sa na makakuha ning tubig. So yun ang ginibo, mga tugang, nag-identify ni mga areas sa talagang hikaw sa tubig. Yun, naipundar na ang pinakaprimero sa 71 na solar-powered water system facility sa Bicol. Operational na po sa Albay, so pinakaprimero. 71 pala ang nakatagama dyan, out of the 200 million pesos, mga tugang, na water system project, kang ako Bicol, na pinagpunduhan under the General Appropriations Act of 2020, 71 solar-powered pala yang yan po na nakatagama. Now, ang sabi, mga tugang, kan nirelease so pondo, na kantidad na 9.98 million, mga tugang, parte kan 200 million, yun na po so ginibo. Ini man ang gadso pangako ka mga nakaagi pong taon, kan 2019, if we are not mistaken, ang sabi ka na ko Bicol, sabi ni Congressman Saldico at saka ni Congressman Pido Garvin na we will provide water ngaya. Naantraso lang nagka-COVID baga.
Pero, after na matawan ng go signal, mga tugang, ginibo sa water system project. Nasabi ko nga ni Kasubago, parte iyan kan 71 na sites kan solar-powered water system facilities sa bilog na Kabikulan. Ang sabi, ano maaloy man dawaan? Ang istorya po ni Congressman Saldico kaini, kan magpaliwanag ngaya, iyan ngayang solar panel, madurar ngayon ng 25 years bunjing? Kung day maog pa ang kinyog. Kaya dapat clear yan sa mga patamano nindo yan. Good for 25 years. May 3 stages mga tugang na filtration to ensure ng tubig ligtas. Ay, ayos na di. Garo man sanay kabunjing igwang mineral water. Tanagagi sa filtration. Mineralized water na yan. Ang sabi, mga tugang, i-replicate mga tugang sa iba-ibang probinsya kan Kabikulan. So, duman sa mga paliwanag, sabi kan Department of Public Works and Highways, iyan mga tugang na pinagibong iyan kada Bicol, nagkonsigir ng pondo sa Bicol, ginibo, na water system, may 8 na solar panel bunjing. Na pwedeng mag-generate mga tugang itong water pump kayan 10,500 liters per second. Pwedeng mag-generate kaya itong water system ito. And then, pwedeng mapano ang water tank sa laog po ng 3 hanggang 4 na oras. May 3 stages ng filtration. So yan, mga tugang ang mga development. So sana sa iba pa mga lugar na talagang hikahos, ma-pig-survey ka ini. Ining bagong water system, diyan po sa Imalnod, Bangkiruhan, resettlement site, as in zone resettlement area, makikinabang dyan yung 969 families. Mantang may 2018 mga estudyante sa Bangkiruhan High School ang makikinabang sa patubig na yan. Okay? So, dakul bagay yan mga naka-register dyan. Kaya duman po sa mga kababayan natin, o ingatan nyo, alagaan nyo yung mga ginagawa, pinapagibok ang pinupundang ng gobyerno na proyekto para po sa tuya pong pagbuhay. Atamanon ta. Di pag-ambisyonan, kundi magkasararong atamanon kontra duman sa mga posible mag-ambisyon dyan. Di pag-abason ang water, ang solar panel. Diba? Ari kang gineribo ng dyan sa mga station kang P-Box Pig para kuruan nindo yan, ehemplo po yan, purtiran tayan mga kabarangay. Tangani na ma-inspirar man so iba, baka may pribado baga na ma-inspirar man, di magpagibo man kayo na mas lalong magdakol ang magtabang na pinunang ka na ko Bicol, di mas dakol na magkaiguan ng tubig. Alagaan natin yan, at saka magtanim kita ng kahoy. Tangani po na dakol kitang istak sa irarong kandaga. Asin day pagpara turupagon. Day pagpara turupagon, tanganing ang tubig, day makabuwi dyan sa irarom. Di ba? Alright, o bueno, mga kapatid, oras nga to, alas 10:35 na, nin pagkaudo. Diretso na kita. Alat ko na. 10:35 na pati, Ang oras po na yan, hatod sa tuya, mga tugang kang yan, kang PYZ Enterprises. Di ba? Oy, nagkapot sa kuya, ano ngaya? Pwede man ngaya na gamiton ang radyo pag pwede man gamiton ang radyo pag kunya pag distance learning ay pwede. Minaning ako duman sa Kidapawan sa Mindanao, di may saro di sa pili. Api gamit bitsep. O day ka na, day mo na kay puwan ng signal. Aring ng internet. Di ba? Kung wara mo sana ang signal ka ng internet, o diyan ka na sa BHF.
Gusto nila maaraman yan, magdaman ka mo sa PYC Enterprise. Magbabalik po kami, mga tugang, 10:36 na in the morning. An oras hatod sa Indokang. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa-mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ako, si Diabetes! Sisirain ko ang iyong katawan! Ako, si Hypertension! Parati kong papatasin ang iyong blood pressure! At ako, si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako, si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kahit malupit ang gaya ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit.
Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahit-pahit pa ba? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan gimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan gimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Mga tukang balik mo kita, nagkaralibong na. Alas 11:44 na. Ano oras na? Ay, good morning kay Manay, Rides Barcia. Dabis ito si Manay. Ayan. Naramdaman ko kang mga nakaagi mananggad. May garo dokumentary ning sinurat si Rides. Naramdaman din so problema dyan sa San Miguel na nagkaroba sa tubig. Talagang grabing sakripisyo, mga tugang. So, out of the write-up, yun, nagkaigwa po ng ideya sa gobyerno na magtagama ng siring ka na pondok. And, ayun, nagkakaigwa na po ng realization. Ayos man. Para po naman sa mga kababayan natin, sana, hindi po na nag-ibo sa Legazpi, makaduman din sa San Miguel. Sinururbay naman ini kan ako Bicol, kung sa mga sources, and then gigibuhan talaga ng paagi. Nainot lang talaga dito. Magayon, so nailing ta, may tangke, may solar panel, pagkatapos, iyo po yan. Mineralized water. Ready for drinking. Okay. Sa mga tagabantawin nato sa DCGV News Online, good morning kay Elehita Alim Briones
Siring man si Erwin Asueta. Ganon din kay Mario Belenso. Good morning po, watching from Malilipot. Nagapot si Erwin kung ano daw sumagaypuan na papel pag naghuli dyan sa Manito, Albay. Ano pa mapiganap sa checkpoint sa Del Gallego. Salamat po. Gadan po kaya sa mami. Dahil na mapiganap magani. Para tinurusan na. Dahil na ng travel authority. Dahil ka naman kan makuha. Okay? Dahil naman ng anong kunyan sa nadang ko si kagawad ng dawal. Sumauli na tagamaan nito, maagi mo na kamo dyan sa munisipyo Manggirari for profiling man sana. Yo, profiling. Tanganin na aram ko ngain ka mo. Yo. O yun man sana yan, mga ano yan, mga dagdag na mga informations niya to, mga tugang na kaipuan po nindong masabutan. Okay? And then padagos po ang pangapudan kan Bureau of Fire Protection na siguro tanan sa tuya po ng mga connections kan electrical areglado po tabi at ngani pong day kita ano yan, masuluan. Kung may open flame, mga tugang yan. Riparuhon ta na bago kita magkaturog, pinaltok ta na yan. Day magkaturog na may sinansigarilyo, tatibaan ko magkadakotan sa kortina rimate. Day magkaturog na may kandila, di ba? Ang kandila, day pagdukot sa may kortina, mga arugan, mga precautionary measures natin. Okay? Para po sigurado, taduman sa mga discussions na with the Bureau of Fire, yan po talaga nagluwas ng mga open flame. Ang pinakang kausa and then electrical connections. Ang numero 1 na minatumpos ning mga propiedades na to. Sabi nga ni Kanso, dinamot-damutan ta ka ito hanggang sa ngunyan na nag-agum na kita, ubos iyan kapag mga tugang pinatugutan tang magkanaya po ang kalayo. Iyo. Kaya ingat kita tabi, tabata ngunya na panahon, mainit. Pagkatapos nag-celebrate kita kang Fire Prevention Month, ayan na po tabi, may mga napremiruan kita sa Legazpi, may natumpos ng kalayo diyan po sa Rizal Street, sa Barangay Rizal, Barangay 17 ba yan o 18 na yan? Di ba? O yung nakaaging pong banggi. Kaya ingat po kita. And then sa mga kababayan niya to, kabisahon ta sa itong mga harong, kung sa inang mga dapat niya itong luwasan kuning kaso man nagkagawa ng emergency dahil sa mapighagad, dapat haram ta kung arin ang primary exit natin at sinan sa alternative exit. Di ba? Primary exit na, perminang so pintuan. Either sa kusina or sa front. Pag dahil ka na dyan nakaluwas, saan ang pwede? Dyan pwede sa bintana. Basta dapat, siguro nito na iguaning pwedeng maluwasan, wag yung fire trap. Dahil sa katakutan ta sa mabas, sinarado to ng tuda. Kinaganta na ng grill. So dahil nang maluwasan ng fire trap na. Di ba? Okay, ingatan natin ang anak buhay ta, ang mga propiedades ta, di ba? At saka mga kapamilya. Tayo po yan ang nagiging problema. Pigiling tayo itong mga datos ninda, talagang ang kadaklan, iyo po yan ang kausa. Kapabayaan man giraray. Kaya po duman sa mga tagabangan tabay, magsikap po kita na maging areglado. Okay. Papa Mar, kumusta na ang presyo kang karne? Awin naman ang talig di sa digdi sa Bicol. Tamili sinabing 270 sa Manila, digdi 270 naman. Ano nangyari sa Indo? Di ba? Bara-barato man sana digdi magkakarni pa. Kundi talagang mati. Dahil yung ano yan, may fakturador. May para pabarakal na naman. So yan po, medyo dahil pa nag-effect ang repopulation kan mga urig. Digdi po sa to, yan pong palibot, di ba? Kaya may programa sa ODA na i-repopulate. Sabihin, matausin ta ning urig, duman lalo sa mga nasa backyard baga, na nadamay, tinamaan kan 500 meter radius, kan magkaigwa ning ASF duman po sa indang lugar, yun, nadamay, kairak man may mga natulala. May talagang tinamaan kita dyan. Dahil ka man na ASF,
mga tugang, but then because of the upsurge kang ano yan, yung surge kang presyo kan produkto kang karne ay kadakol pong negosyo ang napirwisyo man, di ba? Sugupad mo niyang kang adobo, nagsadit. Nagnipis na. Panipis din panipis. Kan saro nga ni, nagpasira ko duman sa sarong lugar sa may Samuya, na dati nagigibok si Saron, Angel. Abanan si Saron ngayon, sarayuto na. Dati kayo ito mga tulong guramoy, kalakbangon yan. Duwa na sa nasarumay ka bang naguramoy ka na kulang si Saron. Ay, sa dayuto na, no? Araw na po kang kadakol, kakagrabe ang sistema. Kaya, let us, again, plant our own food. Kan Sabado, kaya story may sa boses nga palibutan, mga tugang, sina Ma'am Hilda Lopez, kang DA, kang Provincial Agriculture Office, si Ma'am Chena Ribeta, ang reyna ng kaganda ng agrikultura sa Albay. Pagkatapos mga tugang nakaorunta, si ano yan, Ma'am Lydia Pifanyo, para duman sa Albay Family-Based Food Production Program kang provincial government. At saka si Madam Eleanor Daep, yung provincial focal person for organic agriculture. Dakulong po kitang nakuha ang istorya duman na. Yaon sa napala na sa Albay. Mapunta ka dun sa Albay Farmers Bounty Village. Gusto mo matuto ng organic agriculture at magkaroon ka ng NC2, mayroon sila na programa para dyan. O ano pang hinintay nyo? Lalo sa mga kaubinisan, ang sabi, sa totoo ngayon, dakulo nga nag-enroll na youth. Di ba? Very good yan. Tapos, bago kami magtapos, si Ma'am Chena Ribeta, nangapudan. Naghanap nga kami, mga tugang ning farmers, na gustong magtanom ki kurakding, yug-yugun naman bunjing. Ang kurakding baka masira mo ng pagladaan na di. Luton mo sa natok, na pa lanalanahon mo, abaan ang nanam. Siram. Lingaw ang panugangan. Kurakding na may lada. Paborito ni Father Momo yan, Ngunyan, pigko-culture na pala yan. Ang sabi ni Ma'am Chena Ribeta, dyan sa Albay Farmers Bounty Village, mga tugang sa Kamalig, igwadan itong tubo kaya na, itatanom na sana. O naghahanap po na yung paratanom. Sabi daw ni Governor, so sample na pinadala ninda duman, nagaro itong pinag-dried baga, na kurakding, grabe ang demand sa Estados Unidos, as in sa ibang lugar. Naghahanap, kulang yan ang sa indang ipapadara duman. Kaya naghahanap sila yung paratanom. O yun ang pagkakataon po nindo, dagdag na hanap buhay ito. Punta na kayo doon sa Albay Farmers Bounty Village, makiurong ka mo duman, ano bang pwedeng sistema, paano ba magtanim niyan? Tadati kayo ito, Jing, ako nakakaunin kurakding duman sa may Samuya, kan buminagyo. Pag bagyo, napukan sumangga ko, aba, na taod-taod, ano ako dakulo na kurakding. Ayun na ito, mga tugang, ngunyan dahil na ang bagyo, wala nang pukan na, wala nang crackling. Diba? Ayan, ngunyan palang pico-culture na, igigun mo ang dunong kan tao, aday. Kan dati, so natural sa ng sistema, ngunyan pwede na pala yan. I-culture na. Tama na gusto na, kung naman nga sa human talaga, pico padara ngayon sa abroad. Abay, another yan, another na pwede natin pagkakitaan. Talagang mayroong pera mga tugang sa agrikultura. Tama si Ma'am Brenda. Sa pagtanom, warang gutom. Di ba? Sabi ba ni Dr. Agata, ako nga, ginibo ko nga ini, na magparatanom ako digdi sa solar ko, tabo ko nga, napag nangaipo ako, ang dalagang ko sa merkado. Di ba? Ayun, ang ganda di. Sabi ko nga, kaito niya ako, pag makusido ka, ang dalagan mo, sa likod kan arong mo, o sa atubangan mo, sa natad mo, o kaya duman sa backyard mo. Ayun nga, pag makusido ka, madalagan ka sa saod. Matricycle ka, gura ng tricycle. Di ba? Samantalang kung tuminalbong ka dyan kung bus kamote, o kaya kangkong, radish, o kaya pitsay,
O kaya naman ngaya ay okra, di ba? Sitaw, bataw, patani. Pagkatapos kamatis, di ba? Lada. Wala ka nang hanapin. Diyan ka na lang sa arang nindo. Dahil ka na mapamasahe pa. O gura na ka nang gagastos mo kung kuha mong gabo sa merkado. Na masahe ka balikan. Gura nang kusido mo. Kamahal na. Di ba? Samantalang kung dyan man sana, tinanong mo iyan, ikaw mismo nagpadakula, ara mo na organic yan, daing abono yan, di mas ligtas ka pa, healthy pang kakaunan mo. Nutrient pack pa yung kakainin mo. So kay puan sa naman mo yan talaga, magdesisyon ka sa buhay mo. Anong gusto mo? Kumain ka ng masustansya na pinagpawisan mo o itaong kwenta ang buhay mo sa mga nababakal mo sa merkado. Si Sir Marman nga, dahil yung mabakal ka sa mo. Dahil man po, kay puwan lang talaga na, lalo nga yan, maluyang kita. Marami ang, ang mga kababayan tang nagtatangad. Mga tugang sa, nagtatangad sa langit. Nagtatangad sa kisame. Kung saan siya mako akang pagsugpon sa buhay niya. Dahil maluyang kita ngunyan, tamay COVID nga ni. Dako lang mga dahil pa nakakabalik sa trabaho po ninda. So, yan ang pwede niya itong ibuon. Kung kulang ang pera natin, wag nating, bawasan natin yung ibang pakagastusan, magtanom kita. I'm gonna knock Sendo ka, boss! Thank you! Bye-bye! on your window too. If you don't Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang